Dispenser mini yang bisa dimasukkan ke kulkas kapasitas 3,5 liter. Bisa isi minuman apa saja yang kamu suka. Sirup, Milo, jus, iced tea. Wih, seger pokoknya, minuman selalu dingin guys. Sangat portable, bisa dipindahkan dengan mudah, bisa dibawa saat piknik, camping, juga bisa dibawa saat perjalanan jauh. Karena bentuknya yang mini dan portable, bisa ditempatkan di mana saja. Kamu yang sibuk bekerja atau belajar, males bolak-balik ke dapur ambil minuman, dispenser minuman ini bisa jadi solusi kemudahan kamu. Dispenser minuman ini bisa diisi air dingin atau tahan suhu sampai 120 derajat. Belinya di keranjang pojok kiri bawah.